بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وبعد، si ka'am kēmon, ga'i ne ka'am tatugila'ku dangan-parangan, sumagawa' tukbalku si ka'am iye ne lapal kasanyanganin, duk lapal magbarkatin, duk lapal in rahmat atawakan ase' sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, duk iye ne lapal pagsagina we' me' a'a surga' ta'abut si ellew ahirat, wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Me' pungtina'i atawakan matetto'e si agama Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Ga'i ne pa'in kajumu'an atawa ga'i ne pa'in kasinumuhan magsarang sukul tudju Allahin. Dehellu-dehellu tukbalte bi pagsarang sukulin tudju Allahu Ta'ala. Sabab tiya' pe kite inurungan we' ne pa'umulan, sapandak-pandak ne pa'umulan, na amban iyan da'a ka'ipanan, da'a miya'an paka'atante iye ne ni'mat pama'indam we' Allahu Tabaraka wa Ta'ala tudju kite inin. Pegge' baya' kite in duk ga'i in ni'mat inin, ni'mat umulin, ni'mat kabasagin, ni'mat pamayamin, duk ni'mat pakalehin, duma'in iyan teteg atawa duma'in iyan kakkal amban kite. Hekka ne takitete me' manusiya', me' kasakahante, niya' pe amban me' kasalihante, niya' pe me' behu inanakan, ga'i makakite. Na pegge' tiya' kite inurungan ni'mat Allahu Ta'ala, pinasangenan we' ne kite ni'mat, inindaman we' ne kite ni'mat, amban me' ni'mat miya'an pakale, amban me' ni'mat pamayam, amban me' ni'mat kakeseg. Pegge' bang kew ga'i inurungan we' Allahu Ta'ala, bisan pe manusiya' lu mabaya' hap masjid, bisan pe mabaya' manusiya' lu patipun hap pagseminaran, bang tala amban lahatne atawa amban luma'ne, na ga'i ne iyan tapiyu bang ga'i iye kole'an atawa bang ga' lu'u si iye kakesegin. Damikiyan, amban me' pagsarang sukulante tudju Allahu Tabaraka wa Ta'ala, tiya' pe in umulten ga' we' ne ineddo' atawakan ga' we' ne bineddut amban kite. Me' jama'a al-Islam, in ni'mat umulin pama'indam du isab iyan we' Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Na niya' amban me' manusiya', amban me' bagay-bagayte, niya' amban me' pungtina'ite, niya' amban me' usba-wariste, niya' amban me' tapit-tapitte, niya' amban me' dambuwa' lahatte, ga' ne lu'u. Alhasil, poin nan si inin, in umulin duma'in kakkal tu'u si kite, bang tu'u diyata' bulak dunya inin. Sa' mingkin kakkal, iye ne bang ne la'i ta'abut si ellew dambuli atawa ta'abut si ellew ahirat, la'i ne kakkakkalanin, sali' du in hinangnun hāp duk la'at, sali' du katekkahan manusiya'in diyalem surga' duk diyalem narka', asal kakkal umulin la'i ga'i ne iye magkamatey. Na amban iye me' jama'a al-muslimin, na hangkan subey kite miya'an imut-imutte ne in umulte matalebbi inin, si ga' pe ineddo' we' Allahu Ta'ala amban kite. Ma'ananen, miya'an pangasalte ne pag'ibadat tudju Allahu Tabaraka wa Ta'ala in me' umul pangindamne tudju kite inin. Damikiyan, magsarang sukul du isab kite si Allahu Tabaraka wa Ta'ala, sabab hinidayatan we' ne kite si agamane, iye ne agama ga' niya' tinayima' we' ne seddili malaingkan iye du agama Islam. Si parman Allahu Ta'ala miya'an, "Inna ad-dina indallahi al-Islam." in pa'inne bennalin agamahin, agama tinayima' we' Allahu Ta'alahin, bang si Allahu Ta'ala agamahin, ga' niya' agama seddili malaingkan iye du agama Islam inin. Na amban iye subey kite magsarang sukul si Allahu Tabaraka wa Ta'ala, hinidayatan we' ne kite miya'an si agamane agama Islam. Banes manusiya' takitete diyata' dunya itu me' a'a dayahan. Banes manusiya' me' a'a bangsahan, me' nakura', sumagawa' ga' siye hinidayatan we' Allahu Tabaraka wa Ta'ala si agama Islam. Bu ga' niya' du makapaghidayat seddili malaingkan Allahu Ta'ala. Hangkan ne jaman ne Abu Talib, si Rasulullahin, tamanan kinalasahan hep ne we' ne we'. Pegge' sampay iye du manganggapi aniyehin, si'itne miya'an, jaman iye pa'inte me' kinulewe'an diyalem lahat Makkah, jamanne ley pe. Waktu pe pa'inte miya'an ga' basag Islamin. Na sampay me' alata'ne, panabang we' ne si Rasulullahin pagjihad, sa' barannen ga' nuhut si agama Islam. Na pagsakay matey atawakan wapat magnasa' ne, sakaratal maut, ma'anan sōng ne matey, si'itne miya'an, pili ne Rasulullahin, dina'ak we' ne ngalapal, miya'an dina'ak magsahadat, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah." Ma'ananen la'i siyan pegge' bang manusiya'in Muslim, akida Ahlus Sunnah wal Jama'ah, ga'i teteg diyalem narka'. Bisan pe makahinang ma'siyat, siniksa' we' Allahu Ta'ala si iye ne ganta'an ma'siyat tahinangne lu. Sa' ga'i iye kakkal ilegleban diyalem narka' jahannam salama-lama. Bang mu'min du, bang Muslim du, a'ahin niya' tempone miya'an pinasek surga', subey bakas daw iyan iladjawan la'i diyalem narka' si ganta'-ganta'an bakas tahinangne dusehin. Na iyan inapas Rasulullahin duk hadja tasapa'atne si'itne miya'an. Pegge' kinalasahan we' ne manamal. Na ga'i pahali Rasulullahin dina'ak basa ngalapal miya'an. Tekka ayatin pa'in Allahu Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha'." O pa'inne Muhammad, bennalnen ka'u ga'i kew makata'u, ga'i kew pa'inne makahidayat si sine-sine kabaya'annu pinasek Islam. Sumagawa' iye du pa'inne makahidayatin, makata'uhin Allahu Tabaraka wa Ta'ala si sine-sine kabaya'anne. Amban iyan, dambuwa' amban miya'an pagsarang sukulante tudju Allahu Ta'ala, tiya' kite we' ne hinidayatan si agama Islam. Banes manusiya' lepas kakahinangnen. Niya' amban ne manusiya' duma'in agama Islam. Tabiya' miya'an sinumbahin me' sapi', kuwe' ne me' si lahat Hindi. Si lahat Hindi pa'in dambuwa' si Mas'ud An-Nadawi, sinumba pa'inne si lahat Hindihin seddili amban Allahu Ta'ala, duma'in Allahu Ta'ala sinumbahin, duma'in agama Islam pagagamahanin. 30 milyun sinumba mala'ihin. Duma'in agama Islam, duma'in Allah sinumbahin. Sapi', bang kew si lahat Hindi makasumbali' sapi', kinalabusu kew 7 tahun. Pegge' Tuhanne sapi'in. Me' a'a lepas, laung. Ga' hinidayatan we' Allahu Ta'ala. Niya' pe amban manusiya' magsumba paraj. Awrat itu. Bahasa ko' pegge' iye i' makaanakin, i' Tuhanin. Iye ne sinumbaden. Me' a'a laung, me' a'a lepas. Na iye amban me' sahadje-hadje pagsarang sukulante tudju Allahu Tabaraka wa Ta'ala, sabab hinidayatan we' ne kite si agama Islam. Na me' jama'a al-Islam, duk iye ne sahadje-hadje ni'mat, bang kam tinilew bang ine sahadje-hadje ni'mat, iye ne agama Islam. Subey niya' pe tamanan hadje ni'mat amban agama Islam, kata'uhanbi bang ine. Sahadje-hadje ne ni'mat kapangurung Allahu Ta'ala, iye ne agama Islam. Iye bang kew hidayatanne si agama Islam. Sa' niya' iyan tamanan hadje ni'mat. Sa' sa'i ne niya' tamanan hadje ni'mat amban miya'an. Iye ne ni'mat ka'ellum atawa kaniya'. Pegge' bisan pe isab niya' agama Islam, bang ga' kew niya', iye ne useless du, ga' niya' si ka'u. Sumagawa' iyan, si kaniya' amban ni'mat sahadje-hadje, iye ne kaniya'nu. Ubus amban ni'mat tamanan hadje du isab, iye bang kew hinidayatan we' Allahu Tabaraka wa Ta'ala si agamane, iye ne agama Islam. Na mura-murahan, na iye iyan Hangkan pa'inku subey kite bi magsarang sukul si Allahu Tabaraka wa Ta'ala, dambuwa' ne amban iyan tasabbutte, sabab tiya' kite hinidayatan we' Allahu Ta'ala, kawawalikku miya'an kuwe' salawat, si iye ne hidayat, to' si agamane iye ne agama al-Islam. Puwas billahi me' jama'a al-Islam. Ga' niya' la'i ganta' tapangurungku, pa'inku na hep niya' dina'ak ne inubus si sawe'kun. Sumagawa' niya' hadja ta'essebku, sukul hadja miya'an panampet-nampetan ne, pegge' kata'uhanbi kinakan panampetan, ga'i maka'esso. Sumagawa' tambal-tambal kawugtu' ne hadja, bang kite me' inusan manamal, na bisan me' kapeg-kapeg putu, na kajari-jari ne iyan. Na iyan si aku le, na upamane paganti si kami. Na uni ne kabunglewan dehellu le, sumagawa' duwen du magbunglew. Sa' pegge' si kite lu, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Magpa'esseb kam, daran kam magpa'esseb pa'in Allahu Ta'alahin pegge' in magpa'essebin magkagunahan, magkamanpa'atan si bangsa mu'min. Na iyan, duma'in kite tu'en to' tinawa' sumagawa' magpa'esseb, pina'esseb kite, pegge' manusiya'in tattap magkamali atawakan tattap magkalupa. Lu inin ma'nane we' subey hadja ka aku mama'essebin, ka'am ga'i isab manjari, pegge' aku le sine du isab ku a'a du ku masi du isab ku ikamali atawa masi du isab ku iyan miya'an magkasa'. Amban niya' ta'essebku dambuwa' amban me' bissara alim, jaman tagna' le ikaw du pa'in magmumpa'at si kite. Iye pasalan pegge' maksudte diyalem diyata' dunya itu, magibadat, niya' seddili. Dambuwa' man maksudte magibadat. Kuwe' si parman Allahu Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ga' pa'inne ku magpapanjari, ga' papanjariku jinin duk manusiya', we' maglaku hadja lu diyata' bulak dunya iyu, magekkahan anak, magekkahan arata', maglangkewan ranggur, manduwi pa'inne maksudin. Sa' maksudkun pa'inne, supaya niya' magpadambuwa'-buwa' si aku. Supaya niya' magibadat tudju aku. Tunggal. Iye maksudin. Na, si al-ibadat, jama'a al-Islam, makasenta istorite bi. Duma'in hadja ibadatin, subey niya' hadja magsambahayang. Iye ne kuwe' tina'rifan Ibnu Taymiyah, al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu minal qawli, minal aqwali wal af'al, al-zahira wal batina. Inēnan pa'inne ibadatin, kēmon ne alen ilangkum dinambuwa', amban pamissara-missaranu, amban laku palangeynu, sali' du tampal duk tapuk, ya, enne lu ibadat. Duma'in hadja magsambahayang dambuwa'. Pegge' bang magsambahayang, ay, bu laku-lakune la'at. Ah, pa'inne, si anu magsambahayang, sumagawa' laku-lakune lu pa'inne, addatne ga'i hāp. Kuwe' addat hinayip atawa binatang tabiya' miya'an. Na iyan inēnan ibadatin, duma'in hadja magsambahayang, duma'in hadja magpuwase. Kēmon laku-lakunu, amban pamissaranu, kakahinangnu, bang tumawwa' si alen agama, si miya'an, si miya'an kakahinangnu ley, sali' du tampal duk tapuk, ya, enne iyan ibadat. Na ubus si alen ibadat me' jama'a al-Islam. Pa'in dambuwa' alim, fama wajadtu halawatal, pa'inne, abadtullaha 50 sana, fama wajadtu halawatal ibadah hatta taraktu salasata asya'. Sine mamissara inin, mangga' ku lupa, si Ahmad ibn Harb. Amban me' dambuwa' a'a ta'u jaman ley. Si tenged pa'inne pag'ibadat, teggelankun pa'inne mag'ibadat tudju Allahu Tabaraka wa Ta'ala, 50 tahun. 50 tahun teggelan pag'ibadatne. Sumagawa' sa'ine pa'inne teggelan pag'ibadatkun 50 tahun. Fama wajadtu halawatal ibadah. Ga' pa'inne kasuwa'ku, ga' talessaku kamamisan ibadatin hatta taraktu salasata asya'a. Sa'ingge pa'inne bahu takasuwa'ku, talessaku kamamisan ibadatin. Iye pa'inne, bahu takasuwa'ku atawa talessaku kamamisan ibadatin, inambanan we' ku pa'inne, sa'ingge we' ku inambanan tellu ginisin. Tellung ginis tu. 50 tahun dambuwa' alim inin mag'ibadat tudju Allahu Tabaraka wa Ta'ala, ga' bakas talessane bisan kuwe' ahad kamamisan ibadatin. Iye kalanawanne ley be, samantara'an bahu tapa'in, bahu we' ne talessa, inambanan we' ne tellu parkala'in. Si ka'issa pa'inne inambanan we' ku behu tananamku kamalanaban atawakan kamamisan pagibadatin. Taraktu ridan nas. Taraktu ridan nasi hatta qadartu an atakallama bil haqq. Inambanan pa'inne we' ku iye ne pagrida' manusiya'in. Sa'ingge hadja takole'ku atawa tage'esku mamissara kasabennalanin. Ma'ananen, duma'in ma'anane we' ga'i ambat ne kew ga'i kalasahan manusiya'. Duma'in. Sumagawa' ma'ana bissaratu, ambananku pa'inne rida' manusiya'in, bisan pe ku ga'i pinagrida'an, ga'i kinarida'an, ga'i kina'ase'an we' manusiya', bisan pe ku kina'astelan we' manusiya', ambananku pa'inne sa'ingge hadja takole'ku mamissara kasabennalanin. Maksudnen na'an bissara inin, bang bissara hāp, bang bissara panganda'akan we' Allahu Ta'ala bang sara', sali' du pekkat duk mamis, tebbag ke atawakan pa'it si pakale manusiya', bisan pe ga'i kabaya'an manusiya' lu bang sara' Allah duk sara' Nabine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bissaraku pa'inne bisan pe ga'i kabaya'an manusiya'. Behu pa'inne si ka'issa behu tananamku pa'inne kamamisan atawakan kalanaban pagibadatin. Pegge' niya' manusiya', tabiya' niya' me' amban alim, niya' amban me' ulama', niya' amban me' makahati. Si makahinang ine, bang ga' si makahinang ine. Sa iyan. Bang upama dambuwa' a'a mata'u iyan, dambuwa' alim iyan, sumangdel si nakura', upama si me' presidente, upama si me' gobernor, upama si me' kongres, atawa ine ne lu'u kasumangdelande, importante nakura', pa'inte me' si me' bugnul, sambatan Yakannen, ubus bisan du niya' lu'u sara', ganta' subey pinatarrang si manusiya'in si bahadjana'in. Pegge' in sara' miya'an magbangga' duk kinabaya'an nakura', iye ne pasangdelannu, magbangga' duk kinabaya'an presidentehin upama, magbangga' duk kinabaya'an si gobin atawa si miya'an si kongresin, ga'i ne bissaranu miya'an, pegge' bang bissaranu kew kina'astelan we' si gob. Na parkala' miya'an pa'in dambuwa' si Ahmad ibn Harb, behu pa'inne talessaku kamamisan ibadatin atawakan kalanaban ibadatin. Ambananku pa'inne si tellu parkala'in dambuwa' amban iyan. Taraktu ridan nas. Iyan tambananku pa'inne pangarida' manusiya'in, rida' manusiya'in. Hatta qadartu an atakallama bil haqq. Sa'ingge hadja pa'inne tage'esku mamissara kasabennalanin. Na kuwe' ne pina'in le. Bang niya' amban ulama' atawa amban a'a ta'u sumangdel atawakan magbagay-bagay me' nakura' upama kuwe' iyan, bu asal pa'inte tapit ne si nakura'in, niya' me' parkala' ga'i jinari si Islam. Na pegge' sa'upama bang iyan bissarane pina'in iyu' gob, ga'i pa'inne upama me' si gob atawa me' si presidente, ga'i pa'inne jinari si sara' Islam. Na kew ngama bu kinabaya'an we' pa'inte we' nakura' ne ley, amban iyan ga'i ne binissara we' ne bisan du kinabaya'an sara' Islam. Pasalan pegge' ga'i iye mabaya' tumala, atawakan ga'i iye mabaya' bang ga'i iye kina'ase'an we' nakura' miya'an. Na hekka, pa'atag, payamanun. Niya' me' pakaradja'an ga'i jinari dem agama Islam. Pegge' magpaniya'in si gob, magpaniya'in si kongres, ga'i jinari si sara' Islam. Niya' pe amban kaguruhan, ga'i bisan missara, pinasagaran pe niya'. Basa na, kew bisan kite pa'in ka'amahan disi gob, bang upama pa'inante iyan parkala' ga'i jinari, ubus kite ne, ubus pa'inte ambat ne raw la'u, pasagad-sagadte ne raw iyan. Na ga'i manda, pa'in dambuwa' alim miya'an, si Ahmad ibn Harb, ga' pa'inne takasuwa'ku, ga' talessaku kalanaban kamamisan pagibadatin, samantara'an ga' ambananku tellu parkala'in. Dambuwa' amban iyan, kuwe' tabissarate ley, balik-balikte, pegge' niya' parkala' bang binalik-balik iye be miya'an, duk biasa tatayima' manamal. Pegge' duma'in kēmon parkala' binalik-balik, kuwe' ga'i hāp, bisan du manambahayangin, masi du kew nambahayang balik-balik. Umbul dambuwa' pa'inne behu takasuwa'ku kalanaban pagibadatin, iye ne ambananku pagrida' manusiya'in sa'ingge hadja takole'ku mamissara kasabennalanin. Niya' amban me' manusiya', bang upama in a'ahin, in bosne iyan magriba, maganak sīn, maginteres, upama me' magdagang siyabu, atawa ine ne lu'u me' tinagga' we' sara' Islam. Na pegge' basa nakura' ne miya'an, bang en bang ga' ne si seminar, bang ga' ne si hutba, kew ku pa'inne ka'astilanne ga'i ne malasa si aku, na ga'i ne ku makasinga'. Na ga'i ku pa'in baya' pe, bang alim miya'an ga'. Asal bisan pe ku pa'inne miya'an ka'astelan nakura'ku lu, bisan pe ku ka'astelan ka'umanku lu, bisan pe astel kēmon manusiya' delem dunya tu, bang duk kabaya'an Allah, duk kabaya'an Rasul, bissaraku iyan pa'inne. Na, banis manabal pataha'-taha'te, banas sumagawa' da'a ne kite pataha', pegge' ga'i du lumen pagpataha'an sumagawa'. Iye du bissarate lu magto'ohan du kite pegge' bissarahin bang ga'i du to'o, bisan taha' bang ga'i du to'o, ga'i pa'inne gunane. Sikaduwe pa'inne, behu kasuwa'ku kalanaban pagibadatin, taraktu suhbatal fasiqin hatta wajadtu suhbatas salihin. Ambananku pa'inne pagsawe'-sawe' duk me' a'a mapasikin. Iye ne a'a paguwa' amban agama Islam. Iye ne manusiya' ga'i magagama. Ga'i ku pa'inne pabagay-bagay si siye. Ga'i ku pasawe'-sawe' si siye. Sa'ingge pa'inne miya'an takasuwa'ku atawakan kapabagayku si me' a'a salih, si me' a'a hatul. Me' jama'ah Islam. Subey kite mene bagay. Da'a kite magay ga'i bidda'. Pegge' bang kew magay ga'i bidda', bisan asal-asalnu magagama. Iye bang agamanu lu ga'i, iye bang bagaynu lu ga'i magagama, duma'in dem agama Islam iye, tabo'o-bo'o kew, bang me' da ellew, duwe ellew, sa' bang me' tahunan ne, upama me' pabagayannu me' maginuman makalango iyan, me' maginuman Tanduay, me' magkakan siyabu, tabiya'. Na ga'i du kew anu pegge' me' pa'inte asal me' mag'ibadat kew. Sa' bang tekka ne kew magtutut duk siye, apa ne nginam ne kew, paman ne jas. Kinaman bi hadja pina'in hadja bang sa'ingge anu, ne duma'in kew anu kinaman hadja. Na sa' iye du istel me' bagayin. Na hangkan ne subey kew ikhtiyarus suhbah. Miya'anen, ma'ananen, mene' kite bang sine binagayten. Na subey kite bagay du hāp. Kuwe' ka'am lu magbagay si kinabaya'an Islam. Pa'in Hasanul Basri, rahimahullah, "Akthiru minal asdiqa'il mu'minin." Pa'in ka'am me' pa'inne magbagay me' mu'minin. Pa'in ka'am magbagay me' mu'minin. "Fa inna lahum syafa'atan yawmal qiyamah." Pegge' in siye lu pa'inne bagay iyan makasapa'at ka'am si ellew kiyamat. We', bang niya' dambuwa' riwayat, bang pa'inne tanarka' a'ahin, ubus bu magbagay si karna Allah, magtuttut si pagsa'inen, si pagseminaran, pagmuhadarahan, magtuttut hap masjid, magtuttut ngadji', magagama, pagbagay-bagay, pagluyuhanin. Bang ta'abut si ellew ahirat tanarka' dambuwa'in. Ga'i pasek surga' boy-boy, mangga'i du tabo'one pa dem surga'. We', pa'inne, "Ya Allah, bagayku pa'inne kinalasahan. Magtuttut kami ngadji' hap Islamic Center. Magtuttut kami magagama, intag-intag pagpanyaseminar, pagsambahayang, magpuwase, magpangadji', magtuttut kami. Sumagawa' in aku tiya' ku diyalem surga', iye diyalem narka'. Na pagbagay kamihin duma'in pe pa'inne amban dunya sampay si ellew ahirat, asal magbagay kami, bang we' ga'i takayanu pinasek surga', kuwe'itu pa'inne, hawalasaku si iye pegge' magbagay kami karna Allah, patlabo' nuhutku pa'inne iye pa dem narka'." Na ga'i mustahil, ga'i pa'atag, ga'i mabaya' Allahu Ta'ala a'a surga' pa diyalem narka'ne. Harus pe si Allahu Ta'ala ase'ne si ipunne a'a narka' pa diyalem surga'ne. Amban iye pa'inne pegge' magbagay kam karna Allah, eddo'u ne bohom ne bagaynu diyalem narka' iyan, bohom ne pa dem surga'. Iye, iye hangkan dina'ak kite magbagay we' dambuwa' alim miya'an, iye ne magbagay kite pahekka sumagawa' binagayin, subey pinene' bagayten, bagay kuwe' me' ka'am lu. Alhamdulillah. Iye bagay hāp, bagay bang sa'ingge kew tabo'one miya'an magparatsaya sabennal, bang sa'ingge kew tabo'one magpangadji', bang sa'ingge kew hāp basag pamaratsayanun, bang sa'ingge basag pagmatalewnun, duma'in me' bagay magtangkew, duma'in me' bagay maghordap, duma'in me' bagay magkidnap, duma'in me' sa iyan, sumagawa' bagay iye ne karna Allah. Hangkan ne niya' hadis Rasulullahin, "Sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyamah, yawma la dhilla illa dhilluh." Niya' pa'inne bale pitu', pinasaindung we' Allahu Ta'ala, ta'abut si ellew kiyamat si landungne, si ellew ga' ne niya' pasaindungan saddi malaingkan landung Allahu Ta'ala si arasne. Dambuwa' amban iyan, iye ne a'a magbagay-bagay karna Allah. Magbagay siye magtuttut karna Allah. Magpangadji' kuwe' ne me' ka'am tu. Sampay magsape' siye ga' niya' pagsikbahan lu karna Allah pagbagayanin, sampay magsape' ne kamatey karna Allah pagbagaynen. Duma'in hangkan niya' amban manusiya', mengken kew bagayne bang niya' pangapasanne si ka'u. Upama me' niya' me' salinu budjang. Bagay ne kew iyan. Ine, target ne nanti bang sa'ingge takasahan ne salinun. Atawa me' pungtina'inun. Atawa ne isab manusiya', mengken kew bagay ne bang niya' pamamitike motor kew. Pabagay si ka'u duk kew kapagtuttut. Atawa ne isab manusiya', bang kew tege alata', bagay ne pe kew. Sa' bang oras ne ga' niya' alata'nu, ga'i ne kew bagay, pagbagay du min karna Allah. Sa' bang magbagay karna Allah, sali' du tege alata' duk ga' niya' alata'ne, iye iyan pagbagay karna Allahin. Bang mabaya' kew tasapa'at we' bagaynu si ellew kiyamat, pahekkate bi magbagayin, sumagawa' bagay pinene' pa'in, duma'in kite bi magay ga' bidda'. Pegge' bang kite bi magay ga' bidda', kuwe' ne tasabbut we' Allahu Ta'ala diyalem Kur'anne mahamulliya, "Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin." Si ellew pa'inne iyan. Si ellew kiyamat, in a'a magbagay-bagayin, a'a magkasilasahin, a'a magellandahin, bisan pe sa'ingge pagbagay bi, pagkalasa bi duk andanu, ka'am duk bagaynu, magkuntara ka'am si ellew kiyamat. Malaingkan sine du ga' magkuntarahin, illal muttaqin, iye bang pagbagay bi du karna pagmatalew tudju Allahu Ta'ala. Na iyan me' jama'a al-Islam. Na iyan pa'inne si karuwe, bahu pa'inne kasuwa'ku kalanawan pagibadatin, inambanan we' ku taraktu suhbatal fasiqin, ambananku mapasawe'-sawe' mapabagay si me' a'a, me' pasikin, me' paguwa' amban agama, duma'in dem agama, sa'ingge pa'inne hatta wajadtu suhbatas salihin, sa'ingge kasuwa'ku iye ne bagay mahāpin. Na iyan pa'inne si kaduwe, katellunen pandak-pandakte ne hadja. Miya'an, katellunen pa'inne bahu takasuwa'ku kalanawan pagibadatin pa'in si Ahmad ibn Harb, rahimahullah. Miya'an taraktu halawatad dunya hatta wajadtu halawatal akhirah. Ambananku pa'inne kalanawan dunyahin, sa'ingge kasuwa'ku kalanawan ahiratin. Ma'ananen duma'in kew we' ga'i ne magdunya. Duma'in kew we' ga'i magdunya. Niya' me' amban me' kasinduwehan amban me' pungtina'ite. Pina'in de bi kam pa'inne magtablig kite bi tabiya' miya'an, makabissara iyehin. Abisan ne pa'inne ne, pa'inne mindahan me' anu bi luru. Me' kabew bi luru. Me' mala'ikat, ke pitu mala'ikatin mindahan kabew te ley. Ga'i manjari sa iyan, me' jama'a muslimin. Ma'ananen duma'in kew we' ga'i magdunya. Pa'in Allahu Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Mehet-mehet, mehet-mehet kew pa'inne, pagtuyu'anun, bang sa'ingge katekkahannu, bang sa'ingge kapangurung ka'u, iye ne lahat kakakkalan ellew ahirat. Bang sa'ingge kew miya'an lahat pangurung we' Allahu Ta'ala si ka'uhin, bang iye ne lahat ahirat makakkalin surga'in, pagmehet-mehetun bang sa'ingge tapangurung ka'u, bang sa'ingge kew tapaglahat la'i. Sumagawa', "Wa la tansa nasibaka minad dunya," ga'i isab pa'inne kaipatanun iye pa'inne suku'nu si dunyahin. Ma'ananen duma'in kite we' tu ga'i magdunya. Magdunya du isab kite. Sa' iye be mahugaga'in maksudnu pag-ahiratnun, pegge' maksudte tu diyata' bulak dunya itu magibadat, magparambuwa'-buwa' si Allahu Ta'ala. Na iye mahugaga'in bang manusiya'in lembu ne si dunya tu, pegge' tiya' dunya tu mamis si pitu. Lanab dunyahin. Na da'a kite paniya' ko' bantuk ko' kantang sokal miya'an, ko' kantang mamak miya'an. Kata'uhan bi ke alamat mamakin. Mamak du ke si kama den ne lu. Iye, diki'-diki' wewen. Pa'asek we' dem sokal. Upama niya' garupun sokal ku iyan. Na pegge' ina pasuwe' mamakin bang mamis. Pa'asek pili, pangannalne ley we' kasanyangan mala'i ley. Ine kew sampay matey, iye ley ne ga'i ne gumuwa'. Na da'a kite paniya' magsipat ko' sipat mamak. Pangannalten sanyang ne kite diyata' dunya itu, pegge' tiya' ne tu'u kalanawanin, anak, alata', pagnakura', bang ne kew me' nakura', ga'i ne kew, ko' takabbur ine pangannalnun we' tu'u ne kew kakkal diyata' dunya, da'a, ine kew bang iyu' ati makabinasa ka'uhin. Na da'a kite paniya' me' jama'a muslimin, pegge' dunya tu ambanante tu baya' kew ga'i, ambanante. Pa'in dambuwa' sa'ir, dambuwa' bissarahin si Ali bin Abi Talib mabissarahin. Pa'inne, "Law kanatid dunya tadumu li ahliha, lakana Rasulullahi hayya wa baqiya, walakinnaha tufna wa yufna na'imuha, walakinnad dunuba wal ma'asiya tabqa kama hiya." Ma'anane, Si'ir inin, atawakan kata-kata inin bang si Yakan. Bang pa'inne hadja kaniya'an dunyahin kakkal we' ga'i usa'-usa', we' ga'i lubu. Takitete pa'inne Rasulullahin ellum sampay kuwe'itu. Sumagawa' iye pa'inne alamatnen we' dunya tu ga'i pa'inne kakkal. Masi tu'en ilubu we' Allahu Ta'ala. Si ga'i ne du iye malubu dehelluhin, ka'u malubu dehelluhin. Iye du iyan indanante, hangkan subey pinahāp-hāp maksudte, atawakan iye ne pa'inte, awe' maksudte matu'u diyata' dunya itu'en. Na pegge' pa'inne dunya tu ga'i kakkal, bang hadja kakkal pa'inne sabennal takitete ellum pe Rasulullahin sampay kuwe'itu. Sa' intag ne Rasulullahin ga' ne pa'inne lu'u. Na tanda'nen pa'inne ga'i pa'inne kakkal dunya tu. Walakinnad dunya pa'inne, law kanatid dunya tadumu li ahliha, lakana Rasulullahi hayya wa baqiya, walakinnaha tufna. Sumagawa' dunya tu pa'inne lanyap. Ga' ne pa'inne lu'u Rasulullahin. Na we'ey hangkan binanta du Rasulullahin, pegge' Rasulullahin tamanan hāp ne manusiya' pinapanjari. Na ka'u sa iyan ga' niya' ranggo-ranggonu bisan Rasulullahin, Rasul Allah darakan Allah ine la'i bulak la'i dehellu amban kite, kite sa ga'i paturul. Hangkan subey kite ngahinang hāp. Da'a kite lembo tu'u si diyata' dunya itu me' jama'a muslimin. Magusaha kite, kuwe' me' kite pitu, atawa pitu, kaniya-kaniya, kaniya-kaniya maksud. Ka'u iye bisan maksud agama, bang sa'ingge ngabasag, pa'inte me' anakbin, bang sa'ingge pagpangadji'nen, sa'ingge baranbin hāp pagusaha, pagibadatin, sa' iye ne niya' manusiya' magusaha ne hadja, puwa' lahat, tabiya' bin, bisan du dem lahat, ga' niya' bang hadja sa'ingge sob baranin, ubus ga'i tapikil niyawahin, bang sa'ingge pa'inte sanyang si ellew dambuli. Na, tabuste si'iri. Walakinnaha tufna, sumagawa' dunya tu pa'inne lanyap. Wa yufna na'imuha, damikkiyan pa'inne lanyap du isab pa'inne ni'matne tu diyata' dunya tu. Kullu man 'alayha fan, pa'in Allah Ta'ala. Kullu man 'alayha fan, diyalem Suratul Rahman. Kēmon pa'inne diyalem dunya itu lanyap kēmon. Ga' niya' bang kiniyamat ne Allah Ta'ala. Langiten kebbeng. Kēmon punu iyan, pegge' bulak iyu, lagsakne lu punu. Parangkat iyan, ko' gapas-gapas, lanyap kēmon dem dunya itu'en. Na pegge' pa'inne sa iyan du, lanyap du dunyahin, hangkan ne subey kite magibadat. Walakinnaha, wa yufna na'imuha, walakinnad dunuba wal ma'asiya tabqa kama hiya, sumagawa' pa'inne dusehin, duk ma'asiyatin, ga'i pa'inne usa'-usa', duma'in pa'inne kuwe' dunya ley lubu. Manusiya', duse manusiya'in, ma'asiyat manusiya'in, duma'in kuwe' dunya ley lanyap, ga'i lanyap, malaingkan mingkin lanyap duse manusiya'in, bang tinawbatan. Subey tinawbatan. Ma'anane bang niya' bakas dusete dehellu ley. Na subey kite tawbatante pegge' ga'i lanyap dusehin. Ga'i lanyap. Masi ga'i usa'-usa' duse manusiya'in bang ga'i tawbatanne me' jama'a al-muslimin. Na amban iyan taman la'i ne hadja, ga'i ne tantu pataha'te, pegge' kuwe' ne bissara ley, duma'in du kite magtaha'an, sumagawa' magto'ohan du kite, pegge' bisan-bisan bissara lu, sa'ingge ne taha'ne bang ga'i du to'o, ga' niya' gunane atawa ga' niya' pa'iddane, damikkiyan. Bisan isab bissara lu to'o, bang ga'i du isab tinayima' to'o we' me' mapakalehin, we' mamissarahin, ga'i binebbegan, ga' du isab iyan niya' mumpa'at, mura-murahan, bang pa'in kite bi diyalem hidayat, atawa diyalem ase' Allahu tabaraka wa ta'ala, duk bang pa'in kite bi pagkasuwa'-kasuwa' ne balik, kuwe' pagkasuwa'-kasuwa'te bi itu diyalem surga', miya'an ma'in ne ku si lapal, pagkilalehante bi dunya labi me' ahirat, wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.